Nalunnguarfiup Atuarfiata silataani pinnguartarfiit pigineqalerusupput, pinnguartarfittaarniarnermullu atatillugu atuartut nammineerlutik aningaasanik katersuipput. Aasarluannginnerani illoqarfipput eqqiluissigaluttuinnarpoq, illoqarfilli avatangiisimigut kusanartuaannassappat tamatta akisussaaqataasariaqartugut, teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Naluttarfik aasaanerinnaani ammasartoq juuni aallartisimalaartoq ammarmalli atorluarneqaqaaq, tassungalu alakkarteriviuk. Sisimiut TV, pingasunngornermi juunip 15-ianni 2005, taakkuupput unnuk manna takutinniakkagut, isiginnaarluarisi. Nalunnguarfiup Atuarfiata silataani meeqqat anitsiartarfianni pinnguartarfeqalernissaa atuartut nammineerlutik kissaatigaat, taamaammallu nerrivikunik issiavikunillu atorunnaakkanik tuniniaanermikkut aningaasanik katersuiniarput. Nalunnguarfiup Atuarfiata silataa meerarpassuit anitsiarfigisarpaat, naallu qallorfissamik pinnguarfissaqaraluartoq atuartut pinnguarfigisinnaasaminnik suli amigaateqarput. Amigaataasorujussuugami manna atuarfiup eqqaa qanoruna, suffissaqarpiannginnami annikitsuinnarmik pinnguarfissaqarami meerarpassuillu 600 sinnerlugit ullut tamaasa takkuttuartut, amigaatigilluinnaramikku maani silami. Pinnguartarfittaarnissamut aningaasanik katersuiniarneq atuartut sinniisaannit suliarineqartoq ataasinngormat atuartut ingerlappaat. Atuarfiup nerriviutitoqai issiaviutitoqaalu atorunnaarsimasut akikitsunnguamik tuniniarlugit. Peqaaluttorujussuuvoq, kisianni ilai suli atortarput, soraarummeernerniluunniit allanik suli atortarput. Makku sinneri atorneq ajortut uninngaannartut arlaqaalupput aamma. Nerriviit issiaviillu tunineqarnerisigut pinnguartarfiliornissamut aningaasassat tamakkerneqassagunanngikkaluartut pinnguartarfittaarnissamut katersuiniarneq aallarniutaavoq. Makku pinnguartarfiit immaqa nutaalianerusut, qallorfiusinnaasut, annertulaartut assakatsiarfiit allallu, tassa meeqqat aalajangeeqataassapput atuartut sinniisaannik ilaasortat. Tassa aallarniutaapput taakku aamma aningaasaateqarlualereeriarutta fondinut arlaannut qinnuteqarniarluta eqqarsaateqarnikuuvugut. Atuarfiup eqqaani pinnguartarfiliornikkut atuartut ilinniartitsisullu neriuutigivaat meeqqat anitsiarnerminni susassaaleqerpiarunnaartalissasut massakkummi susassaaleqisarnerup kinguneranik anitsiarfimmi qinngasaarunnersuaq atugaasoq aamma qaangerusunneqarpoq. Qinngasaarunnersuaq pisoortarpaat sammisassaaleqillutik. Tamakku aamma akiorniarlugit tassa ilioruni ilaasortat katersuinialerpugut. Tamakkorpiaq aamma tunngavigalugit. Annikillisinniaraluarlutigu qinngasaarunnersuaq. Lars Fili, illit suna amigaatigisarpiuk? Sukkileeqqat. Anitsiaraangakkit taava sukkileerartarusukkaluarpit? Suu. Illimmi qanormi ateqarpit? Aqqalu. Aqqalu, illit suna amigaatigisarpiuk? Ana. Assakatsiaq. Ukiut tamaasa illoqarfipput aasariartornerani salinneqartarpoq taamaasillunilu kusatsingaatsiartarluni. Kusanartuaannassappalli tamatta akisussaaqataasariaqartugut, Sisimiut Kommuniani teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Illoqarfipput aputaarlualeriarmat eqqagassat ukiumi teqqaanikut kisimik takoqqupput. Pisarnertulli nunamik saliineq ulluni makkunani ingerlanneqarpoq. Kommunittami maleruagassaa malillugit illut ataasiakkaat, inissiaqarfiit suliffeqarfiillu eqqaanni saliinissaq pisussaaffiusarpoq. Tassa soorunami maleqqissaarneqarput. Tassa aamma Sillikkut nalunaarutiginikuuarput piffissaq suna atorlugu illumi eqqaani. Tassami soorunami inuit namminneq najugaqartut illumi eqqaat nakkutigiussaavaat, taamaalillugu eqilivissuunissaa, taamaalilluta tamatta inuiaqatigiit suleqatigiilluta tamanna eqqiaaneq ingerlattarparput. Sisimiuni peqatigiiffippassuit illoqarfimmi saleeqataanissaminnut ukiut tamaasa periarfissaqartarput, taamaalillutimmi aningaasarsiutigisinnaasarpaat, ukioq mannalu peqatigiiffiit suleqataarusulluarput. Tassa soqutiginnitsorujussuupput, Taanna malunnartorujussuuvoq, tassa massakkut aallarteruttorput peqatigiiffiit aamma ilaatigut illoqarfitta immikkoortortaqarfiini assigiinngitsuni suliaqarlutik. Tassa aningaasanik akilerneqartarput taakku peqatigiiffii, timersoqatigiiffiit assigiinngitsullu. Taanna kajumiffigineqartartorujussuuvoq qujanartumik. Illoqarfilli salinneqareeraluartoq maangaanneq eqqaasarneq naammattuugassaajuartarpoq. Kristian Lennertilu isumaqarpoq illoqarfiup eqqiluitsuunissaanut tamatta akisussaaqataasariaqartugut. Massakkut soorlu uparuartorneqartarpoq illoqarfitsinni soorunami upernaleqqaarnerani tukannerujorujussuaq. Tassa aamma pinngortarput soorunami anorersuartarluni pigami teqqakkat, teqqartut amerlasaqaat. Kisianni aamma tamatta inuiaqatigiit akisussaaqataavugut tassani aamma suleqataatilluta. Sunaluunniit arlaatigut maanga igiinnarnagu eqqaaveqarfinnut igittarlugu. Soorlu ippassaanikkunni uanga angalaavallatsiarninni takuara taama illoqarfik toorsipallatsigigaluartoq sapaammi ullaassakkut, tamakkua nalunaarutinik nivinngaasarfiit pappiararpassuit sissorneqarsimapput taavalu maangaanneq eqqarneqartut. Tassa akisussaassuseqanngitsumik suleqataaneq. Tamanna kusananngilluinnarpoq. Soorlu nunaminertat saligassanngorlugit qimaannarneqartartut naammattuugassaasarput. Ilaatigut aamma katersuuffeqartarpugut annertoorujussuarmik taavalu tukatsillugu. Taavalu ilaatigut aamma toorserneqaratik qimanneqartartut. Tamakkua pinngitsoorniassagutsigit tassa akisussaaffiit nammineq tigummisat taanna naammassillugu suliarisariaqarpoq. Illoqarfipput toorsuutissagutsigu tamatta peqatigiilluta illoqarfitta ikioqatigiilluta taanna angorusutarput anguniassagipput illoqarfitta toorsuunissaa pingaartikkatsigu tamatta aamma ikioqatigiilluta maangaannarsuaq eqqaanaveersaartariaqarluta. Sisimiut aqquserngisa aasakkut pujoraleqartarnerujussui aamma uparuallattaarneqartarpoq. Maannakkulli siusinnerusumik sanilliullugu sioraajaasoqarnerusalerluni. Ukiuunerani ilaatigut sioraarterisarneq annertoorujussuarmik atorneqartarpoq. Taamaalilluni aamma upernarnerani taanna aamma ilaatigut apummik aatsitsinaveersaartut taanna oqaatigineqarsinnaavoq, tassami sioqqani aput qallerneqarsimagaangami aanniartarnera sivisunerujussuuvoq. Taamaattumik uani taamatut sioraarterisarneq immaqa apeqqaarnerani pissutsit tamakkua massakkut aalajangersakkat atuaanni soorlu biiliutilinnut eqqarsaatigigaanni. Taava tamakkua assakaasut aasarsiutit ukiorsiutinik taarserlugit taanna piktikkilinnik taasarpaat. Taamaalilluta immaqa aamma sioraarteriniarneq, taamatorujussuaq sioraarterineq atorunnaarsinnaagaluarpoq. Kisianni aamma uani tassami atorunnaarnagu kisianni annikinnerusumik atorneqarsinnaavoq. Nunarput ukiumi apinikkaajutillugit aqqusernillu qerinnartuutillugit sioraarterisarneq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Siorakasiilli taakku allanik taarteqarsinnaanersut isumaliutigineqarpoq. Tassami aamma ilaatigut nunani allani tamakku atorneqartorujussuupput. Kisianni taakkua ujaraaramineeraannguit skarvini taaneqartartut annikitsut. Kisianni akisoorujussuugamik. Kisianni taanna isumaq aamma eqqarsaatigaarput teknisk udvalgimi eqqartorniarlugu. Aqqusernit asfaltiisa nuineranni aputillu nungukkiartorneranni putut naammattuugassaajualertarnerat aamma ajornartorsiutaavoq. Issannguakkunni eqqartorparput aqqusinigut taamatorujorujussuaq aningaasaliiffigeriarlugit taava aasalersorlu putorpassuit. Tassa uani Qaasiutsup avannaani maani najugaqartugut. Tassa allaassutigaarput ilaatigut ukiuunerani aqqusernit, tassami ikeratigut aqqusernit imeq kuuttarami. Taamaalillunilu issileruttuarngit immaqa qaarartarsimallutik. Massakkut misiliutinik assigiinngitsunik kuuffinnik sanaartorpugut, imaluunniit pilersitsiortorpugut. Aamma takusinnaavara iluaqutinngoriartortoq. Kisianni uaniippoq aqqusernit soorlu eqqarsaatigissagatsigu Klanip aqqusernga. Isumaqarpunga siunissami immaqa ukiuni pilersaarusiornitsinni aggersuni. Taassuma qanoq iliuusiffeqarnissaa immaqa tamaat makiterlugu. Kusanartumillu suliaralugu. Aatsaat immaqa taamaalilluni aaqqissinnaavoq kuuffilersorlugu. Tassa immitsiviimminngaanniit taanna kuuttoq. Tamanna tassa piujuarami taamaalilluni aqqusineq takanna iluarsinngisaannarpoq. Aasaanerani illoqarfitsinni meeqqanit inuusuttuaqqani inersimasuniillumi sammineqarluartartoq Sisimiut nalittarfiat ammarneqaqqammerpoq. Tassungalu alakkarterivugut. Henrik Martinsen, qangaana ammarami? Ataasinngormat kingullermi, juunip arfernganni. Qaqugu tungaanut ammassava? Tassa aggustip naanerani ammasussaassaaq qaqugupiaaneq. Takusinnaavarput atorluarneqartorujussuuvoq tassa ullormut qanoq ilinerani, qanoq ilineranut ammasarpisi? Ullaarnganni arfineq-pingasuni pingasut tungaanut atuarfiup atortarpaa. Ullaarnganni eqqarsartut nakkutigisarpagut. Taava pingasuninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut illoqarfimmiunut ammasarpoq. Takusinnaavarput meerarpassuit tassa taava ataasiarneq akunnermi ataatsimi sivisussuseqartannguatsiarmat qassiusarpa taava? 30-nut killilerniartarpagut. Taava ilaanni aamma meeqqat angisuujutillugit 35-utissinnaasarpagut. Tassa ullormut taakku 5 tiimit illoqarfimmiunut ammatinneqarnerat eqqarsaatigigaanni 150 tungaanerusinnaasarput imaluunniit sinnilaarlugit. Taava soorlu qanoq agguataartarpisi ilai marloriarumasarmata soorlu akunnerit marluk imaluunniit pingasut piumasarlusi? En tiimiinnaq atuutipparput taava allat aamma piniassammata inissaqaraangat tiimip tullianut aamma ilaasinnaasarput. Eqqiluisaarneq maani aamma pingaartinneqarpoq tassa taava ikitinnatik qanoq piumasaqarfigineqartarpat? Tassa ulluaqqaartussaapput ulluarfimmi. Taava qapuersimallutik aqqarniartussaassapput. Makku naluttalerniaqqaat qanoq ikiorneqartarpat? Suu, qitequsersorlugit, puttaqusersorlugit ikiorneqartarput. Ilissimi sulisut nammineerlusi aamma ilinniartitsisinnaasarpisi? Massakkut killilerujussuugami ikittunnguugatta. Taava nakkutiginassaqigami aamma taama amerlalaartigisut meeqqat qassiullusi nakkutigisarpisigit? Massakkut pingasuuvugut, pingasut missaanniittarpugut nakkutiginnik. Manna annertoorujussuanngimmat naluffigisartagaat. Soorlu eqqiluisaarnikkut qanoq ullormiit ullormut nakkutigineqartarpa? Ullut tamaasa stuusuerniartarpara sioraajarlugu taavalu ullaakkut akuerutissanik soorlu kloorinik saltsyret akuerutissat tamakkua isumaginiartarpakka ullaakkut. Tassa piumasaqaatit tamakku malillugit isumagineqartarpoq. Suu. Qanoq silap nillernera kissaarneraluunniit apeqqutaalluni inuit aggertartut maanga nikerartartigippat? Tassa sila qanorluunniit ikkaluaraangat takkuttuaannarput. Qanorluunniit pueqqortigigaluaraangat meeqqat taamatut amerlatigisut takkuttuaannarput. Soorlu massakkut nillingajaavikkaluarpoq kisianni qaqisarput imatut soqutigivallaarnagu. Suu, ernga massakkut 29 graadiugami. Taava tamatuma missaanniitinniartarparput. 32 grader angunaveersaarlugu. Qanoq amerlatigivisi sulisut paarlagigaakkut? Arfineq-pingasuuvugut. Arfineq-pingasut, suu. Makkua nuannisannguatsiaqimmata tassa nakkutiginaannaavittarpat? Suu. Assut mikisortaqartillugu nakkutiginartarput. Ajutooqqajaasunimmi imaluunniit soorlu nalunnerliorlusi pingajattunik arlaannik tamakkuninnga naammattuisoqartarnerluni? Ukioq kingulleq 20 naammattoorsimavaat. Uanga aatsaat ukioq manna ikkukkama. Tassa tamakkua nakkutigeqqissaarneqarmata imatut immaqa ernumanartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Suu. Aamma meeqqat amerlanerit nalussinnaareerlutik nalugiartarput. Inersimasuniimmi qanoq atorneqartigiva? Inersimasuni inoqaruusaartuaannarpoq. Tassa meeraannaanngillat, inuusuttuaraannaanngillat. Suu, aamma inersimasut ullut tamaasa utikattunik aamma peqarpoq. Henrik Martinsen, qujavigatsigu sulilluarisi. Suu, illillu. Taakkuupput Sisimiut TV-atigut ullumi takutinniakkagut. Taavalu una aallakaatitaq aqagu sisamanngornermi qulinut qiteqquppat takuteqqikkumaarparput. Unnussiorluarisi.